Presyo kan pulutan naglangkaw nin haros 500 pesos an kada sako. Kaya an mga kakanin na gibo digdi, naglangkaw man an presyo. Uya an report ni Rosie Nieva. Mantang papaaboton an Simbang Gabi asin Kapaskuhan, apwera sa mga regalo asin pandekorasyon, an pulutan na bagas iyo an saro sa syertong mabenta. Ini kaya an pigagamit kan mga mahilig magluto nin mga kakanin, puto asin iba pang panghanda sa Pasko. Alagad paglaog pa sana kan bulan nin Disyembre, nagdikit na an supply kaini asin naglangkaw pa nin haros 500 pesos an kada sako. Kaya an mga paratyenda, mayo man nin magiginibo kundi an magdagdag na sana man sa presyo kan saindang pigre-retail. Iyo po, dati po, ang puhunan mi po kaya nasa 2,000 lang. 2,000 lang. Kaya ngunyan, ang benta mi po, nagiging uniform na po ang benta mi, 65. Ta iyo, mahal na po ngani ang kuan mi. Sa ngunyan, nasa 65 pesos per kilo an retail kan pulutan sa Naga City People's Mall. An customer man na si Lisa, dai napugulan na mag-agrangay sa presyo kaini. Saro kaya sa negosyo niya an paggibo nin kakanin. Kaya kan mga nakaagi, nagbabakal sinda nin sinakong pulutan. Alagad huli ta kulang ngunyan an supply, kaya nagtsatsaga muna sinda sa pagbakal nin per kilo. Limit lang yung nabibili namin. Dati pag sa kanila, bumibili ako ng per sack, hindi na sila nagpabibenta sa akin. Huli sa pagmahal kan pulutan, maski an presyo kan mga paninda sa kakanin section kan NCPM an apektado naman. Segun kaya sa paratyendang si Jean, huli sa mahal na presyo kan pulutan na bagas, kaya napipiritan sinda na magpalangkaw naman nin 5 pesos sa ibang produkto, mantang an iba, pigsasaditan na sana nganing dai man sinda malugi asin mawaran nin customer. Kasi minsan ang problema mi sa customer, pag medyo malangkaw na, nagrereklamo na din. Kaya ang ginigibo mi, binababa, bigbaba sa, parang sasaditan mi na lang siya para di man kami mawaraan ning customer. Sa ibong kan paglangkaw kan presyo kan pulutan na bagas asin mga kakanin, naglalaom man an mga paratyendang ini na makakabawi man giraray sinda nin kita ngunyan na holiday season. Kaibanan si Juvel Obiso, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.